Today, our objective is to review lesson 8 and 9, vocabulary and sentences. 오늘의 학습 목표는 8단원과 9단원 어휘와 문장 복습입니다. Are you ready? Let's get started! Lesson 8. He has short, straight hair. 8단원 He has short, straight hair. Vocabulary. Listen and repeat in English and Korean. 단어입니다. 우리말과 영어를 듣고 반복해 봅시다. Curly. 곱슬곱슬한 Eye. 눈, Face. 얼굴, Find. 찾다, Glasses. 안경, Long. 긴, Over there. 저쪽에, People. 사람들, T-shirt. 티셔츠, Wear. 입다, Short, straight hair. 짧은 생머리, Long, curly hair. 긴 곱슬머리, Big brown eyes. 큰 갈색 눈. Sentences. Listen and repeat in English and Korean. 이번엔 문장입니다. 우리말과 영어를 듣고 반복해 봅시다. What does he look like? 그는 어떻게 생겼니? He has short, straight hair. 그는 짧은 생머리를 가지고 있어. He's wearing a green t-shirt. 그는 초록색 티셔츠를 입고 있어. Great job! Lesson 9. I'm stronger than you. 9단원 I am stronger than you. Vocabulary. Listen and repeat in English and Korean. 영어 단어와 그 뜻을 잘 듣고 따라해 봅시다. Bear. 곰, Tiger. 호랑이, Student. 학생, Which. 어느 것, Than. 무엇보다. Let's look at the words and change them to the comparative form. 단어를 보고 비교하는 형태로 바꾸어 봅시다. High. 높은, Higher. 더 높은, Heavy. 무거운, Heavier. 더 무거운, Strong. 힘이 센, Stronger. 더 힘이 센, Light. 가벼운, Lighter. 더 가벼운, Thin. 얇은, Thinner. 더 얇은. Let's look at the words and say the opposite comparative word. 단어를 보고 반대되는 의미의 단어를 말해봅시다. Slower. 더 느린, Faster. 더 빠른, Taller. 더 키가 큰, Shorter. 더 키가 작은, Shorter. 길이가 짧은, Longer. 더 길이가 긴, Heavier. 더 무거운, Lighter. 더 가벼운, Weaker. 더 힘이 약한, Stronger. 더 힘이 센, Smaller. 더 작은, Bigger. 더 큰, Younger. 더 어린, Older. 더 나이 든, Heavier. 더 무거운, Lighter. 더 가벼운. Thank you for reviewing with us today. See you next time. Goodbye.